dub los yog qha txug qhov kws Vaajtswv hlub peb. Và buổi tối nay chúng ta có một cái chủ đề rất là lớn là Giáng sinh yêu thương. Hmo nuav peb muaj lub zaj lug los yog lub npe has txug has tas koob tsheej kev hlub. Cho nên là buổi tối nay tôi muốn nói một điều là ai ai cũng muốn được nhận tình yêu. Yog li ntawd hmo no kuv xaav, kuv paub lawm has tas peb txhua leej txhua tus ntawm no peb txawm leej twg leej twg los yeej xaav tau txais kev hlub. Không có một người nào mà không muốn nhận tình yêu. Kuv paub lawm tas peb yuav tsis muaj ib tug twg kws koj tsi xaav txais kev hlub le. Từ những đứa trẻ hàng đầu này cho đến những người cao tuổi, ai ai cũng được ước mong nhận được một tình yêu cao quý tuyệt vời. Txawm has tas peb cov me nyuam kws zaum rua tom ntej nuav los yog moog rua peb cov laug txhua leej txhua tus los peb yeej xaav tau txais txuj kev hlub. Dạ, thế tất cả quý anh chị em đã sẵn sàng đón nhận tình yêu của Chúa chưa? Yog le ntawd cov kwv tij nkauj muam suav dlawg, peb puas tau npaaj sab txais tog yuav lug moog txais qhov kev hlub? Dạ, cảm ơn Chúa, hallelujah. Ua Vaajtswv ntsuj tso, hallelujah. Có thể buổi tối hôm nay thì có những anh chị em là họ chưa được nghe bao giờ phúc âm của Chúa ngồi đây. Hmo nuav peb cov nkauj cov muam, cov kwv cov tij kws peb tuaj nyob ntawm no, peb ntseeg tas cov kws nyob sab nraud puab muaj ib txha kws tsi tuaj ntawm no puab tsi tau hnov txug Vaajtswv txuj kev hlub. Có thể những anh chị em ở trong hội thánh và các hội thánh khác nhau, họ đã từng nghe về phúc âm của Chúa qua những tôi tớ Chúa ở trong hội thánh dạy về tình yêu của Ngài. Xws le peb cov ntseeg kws nyob rua huv pawg ntseeg ces ntau lub sij hawm ntau zag peb twb tau hnov txug cov txwj laug cov thawj coj puab qha txug Vaajtswv txuj kev hlub. Nhưng đặc biệt buổi tối hôm nay, Tab sis tshwj xeeb hmo nuav, tôi muốn nhắm tới những anh chị em mà chưa từng nghe bao giờ về phúc âm của Chúa Giêsu. Yog le ntawd kuv xaav qha rua tug kws koj tseem tsi tau hnov dlua txug txuj moo zoo has txug tus Tswv. Và cái thứ hai là những anh chị em đã tin nhận Chúa nhưng mà không sống một cuộc đời đúng theo lời của Đức Chúa Trời. Qhov thib ob yog qhov kws kuv xaav kuas peb cov kws koj twb txais yuav Tswv Yexus, koj twb ntseeg Vaajtswv lawm, tab sis mas koj yeej tsi paub txug koj lub neej tas koj yuav pib qhov twg moog rua qhov twg. Dạ, thứ nhất tôi sẽ nói về tình yêu. Qhov thib ib kuv yuav has txug kev hlub. Tất cả một con người từ khi chúng ta sinh ra và lớn lên, chúng ta rất cần tình yêu. Peb txhua leej txhua tug thaum kws peb yug lug lawm peb cheem tsum txug kev hlub. Không có một người nào mà không muốn nhận được một lời chỉ trích, bắt bẻ. Tsi muaj ib tug tuab neeg twg kws koj has tas ob kuv mas thaum luag tshev kuv, luag nthe kuv mas kuv zoo sab heev le. Chúng ta rất hiểu biết về từ này. Khi mà những đứa con mà chúng ta sinh ra, mà khi chúng ta mắng chửi nó, đánh đập nó, thì nó khóc và về nó ôm lấy mình: "Tại sao bố lại đánh con?" Thaum kws peb pum ib tug me nyuam kws nws raug lwm tus ua saib tsi taug los yog nws raug ntawd ntawd ces nws txawm cia li quaj hab qha rua ntawm leej txiv has tas txiv. Lý do bố mẹ tại sao đánh con? Teeb meem vim li cas nam txiv txhaj nplawm me nyuam? Vì cha mẹ quá yêu thương con, muốn con trở nên khôn ngoan. Vim nam txiv xaav kuas me nyuam no nws lub neej tsheej, nws lub neej zoo, nam txiv hlub hab dlhau moog ua ib tug me tub los ib tug me ntxhais kws txawj ntse paub kaab hau.